Chers amis internautes, bonjour et la bienvenue à GRF Web TV. Effectivement, une deuxième émission pour la journée d'aujourd'hui. Donc, le matin, ti ena mo koleg Rama Sapa ki anim so emision Nation Arc-en-Ciel. Donc, la bienvenue encore une fois. Donc, aujourd'hui, donc cet après-midi plutôt, on a le plaisir d'accueillir une petite équipe de la Global Rainbow Foundation. Donc, zot pe zwe home zordi, techniquement parlant. Nou pou ena bann diferan koleg di bann diferan departman ki pe organiz enn mision. Donc, comme le thème de l'émission d'aujourd'hui, c'est GRF Rodrigues, une nouvelle mission pour le bien-être. Alors, mo pou ena le plaisir, dans le studio, accueillir Monsieur Kanen Lutchmudhoo, qui est le General Manager de la Global Rainbow Foundation, Mademoiselle Sumita Dina, qui est Outreach and Events Manager. Nou ena osi le professeur Armoogum Parsooramen, ki pou join nou par téléphone, il est à l'étranger, e nou pou ena le docteur Deevala Hottar, ki pou zwenn nou osi par téléphone au cours de l'émission. Donc, comme on mentionnait tout à l'heure là, GRF Rodrigues, une nouvelle mission pour le bien-être, pou bann Rodriguais, pou nou bann frer, ser, e bann koleg, e bann ami de Rodrigues. Nou gagn bann diferan mision dans le passé de la part de la Global Rainbow Foundation, ki nou organiz bann diferan tip de program, de workshop, de bann seminer, e osi de bann diferan tip de medical camp ki zot organize pou bann diferan personn a Rodrigues. Une nouvelle mission cette fois-ci, ki nou pe fer a Rodrigues, pourquoi Rodrigues, ki bann diferan tip de servis la Global Rainbow Foundation pou ofer, ki bann exper ki pe akonpagn nou lor sa mision la, ki bann diferan tip d'ékipman ou de bann soz medikal ki nou pou aporte. Donk, nou pou debat enn tipe plis an detay pandan lemision. Kouma mo dir, nou pou ena le professeur Armoogum Parsooramen au cours de l'émission, ki pou koz enn tipe plis zenerik sur le pourquoi de Rodrigues e osi nou bann kolaborasion avek bann diferan otorite o nivo de Rodrigues. Kot nou pou gete efektivman kouma la Global Rainbow Foundation pe vinn an ed a nou bann ami de Rodrigues. Alors, sans plus tarder, pou koumanse, mo pou demann a nou bann koleg prezant zot mem de mo. Mo ena Kanen, ki est le General Manager, kouma mo dir. Alors, Kanen, bonjour, bienvenue dans l'émission. Bonjour, Vijay. Bonjour, Sumita. Kouma to'nn fini dir, mwa se General Manager Global Rainbow Foundation. E mwa an sarz bann proze ki nou inplemante lor Rodrigues, par exanp, enn sif so bann proze ki nou pe inplemante. E mo pe fer sa depi, mo aktif lor Rodrigues depi 2017. Excellent. Merci, Kanen. Alors, Sumita, mo rapel tre bien, donk, ou'nn rezwenn lekip pa tre lontan, mo krwar bien sete lane dernier. Donk, ou le Outreach and Events Manager. Dir nou enn tipe brievman, de lign, ki ou fer e an term de bann aktivite ki ou organize, ki ou bann responsabilite, hein. Alors, bonjour Vijay, bonjour Kanen. Merci de m'inviter sur le plateau aujourd'hui. Et comme on dit, moi, c'est le Event et Outreach Event Manager de la Global Rainbow Foundation. Et mo pa la pou, enfin, c'était pas longtemps que mo join. Oui, effectivement. Mo la depi l'an dernier. Oui. E mo bann responsabilite, li form parti tou seki apel event e outreach. Kan nou koz outreach, alor nou koz community-based program e osi bann home-based rehabilitation program. E tou seki konsern bann food pack, al ver bann personn vilnerab, fer bann camp, donn zot bann servis ki nou ena la GRF. E par rapor a bann event, li kouver tou bann event formel e informel ki nou ena la GRF. Excellent. Nou pou ena le docteur Deevala ki pou zwenn nou pandan lemision. Donk, li se nou residing doctor o nivo de la Global Rainbow Foundation, ki akonpagn nou dan nou bann diferan mision, dan nou bann diferan aktivite medikal. Nou pou koz avek Deevala taler. Donk, lekip teknik pou fer le neseser pou mwa. Alor, pou koumanse, mo vinn avek mo koleg Kanen. Alor, Kanen, se pa, kouma ou'nn mansione taler la, se pa enn premie mision ki ou pe al fer a Rodrigues. Donk, ou'nn fer plizier bann mision koumsa dan lepase. Ou'nn mem mansionn depi 2017 ki ou pe okip enn tipe Rodrigues. Dir nou enn tipe ki ena dan Rodrigues koumsa ki interesan pou nou kapav pe ofer bann servis a nou bann kamarad Rodrigues, hein? Ofet, mo koumans depi enpe pli avan. Nou koumanse ed bann Rodrigues depi kreasion Global Rainbow. 2011. 2011, kot nou ti pe donn zot protez, bann diferan ekipman. Wi. Nou, avek led komiser laba, nou gagn enn premie biro an 2017 ki nou etabli enn sant reparasion. An 2017, nou ti premie sant reparasion. E la, an 2020, zanvie 2023, nou gagn deziem biro kot nou fer enn foot clinic. E mision ki nou pe al fer la, parmi bann item ki nou ena, se nou pe fer set up enn workshop konple kot nou pou fer fabrikasion protez lor Rodrig. Dakor. Donk, se tou enn atre de fabrikasion mem de bann protez ki ou pe al fer laba la. Donk, savedir ki ou pe met enn infrastriktir dibout laba, oubien se enn infrastriktir ki pe met a la dispozision de la Global Rainbow Foundation? Batiman, komiser Rodrig inn met a nou dispozision. E nou, seki nou pe provide ladan, se tou bann ekipman pou nou kapav fer fabrikasion. Dakor. E dernie lalis ki nou ti ena, ti ena anviron 22 nouvo ka anpitasion. E donk, nou pe ale pou nou kapav get sa bann ka la, me osi bann lezot ka ki nou ti ena, kot ti pe bizin bann reparasion ou bann diferan ed ki o nivo protez. Dakor. Kan nou koumanse an 2016, 2017, ou mem depi 2011, kouma ou pe dir mwa ki de la kreasion de Global Rainbow Foundation, donk nou pe vinn an ed a nou bann kamarad Rodrige. Konbien dekipman ou de protez ou de bann lezot tip de ed ziska prezan, si ou kapav sifre li, depi sa bann dat la a se zour, ou ena enn sif apepre ki nou fini fer, parmi bann diferan disiplin petet ki A se zour, o nivo protez, nou ed, bann sif ki mo ena, se 64 benefisier ki resevwar enn protez ou reparasion, me nou ena 64 benefisier ki resevwar protez. E parmi sa bann benefisier la, li enn ansam de bann zanfan, bann personn aze, bann personn middle-aged. Li varye. Li varye. Li varye, parski, anfet, nou donn nou servis tou dimoun ki bizin. Nou pa sible dapre laz ou gender, me nou donn tou dimoun ki bizin, nou ofer zot nou ed. Me apar protez, nou donn osi bann sez roulant, bann lili medikal, food pack, e diferan lezot servis. Ok. An term de bann diferan servis medikal, madmwazel Soumita, mo realize ena pa mal de servis deza ki nou pe done aktielman mem a Moris. Dan tou bann diferan servis ki nou done, eski se sa bann diferan servis la mem ki nou pe pran, nou pe al a Rodrig, ou se bann servis ki potansielman pa neseserman available dan Rodrig, e alor nou pe selekte, nou pe fer, nou pe ale? Eski se bann servis zenerik ou se bann servis selektif ki nou pe fer pou bann la? Alor, kouma ou kone, nou ena 4 zour program laba a Rodrig. Nou pou vinn lor program toutaler, wi, nou pou vinn lor program toutaler. De 14 a 17. Alor, se enn 4 zour program kot nou esey rasanble tou bann aktivite maximum ki nou kapav pou ramenn a Rodrig. Isi, nou fer li enpe pli souvan atraver lil, kouma ou kone, nou fer bann medical camp, bann home visit. E la, nou pe al Rodrig, donk nou profite, nou amenn maximum ki nou ena an term aktivite, an term nou bann servis. Biensir, kan nou ena bann medical camp isi, kouma nou ena, nou kone, nou ena plizier aktivite ki sir plas sa zour la. Me parey, kan nou pou a Rodrig, si nou pe fer enn full day medical camp, sa, alor li konpri ki nou pou met tou sa bann aktivite la laba sir plas. E mo bizin dir ou ki pou ena mem plis ki dabitid, ki nou ti ena isi. Donk, kouma mo dir ou, nou profite, e lefe ki nou gagn kolaborasion de nou bann partner e osi bann spesialis ki pe vinn an ed. Donk, nou kapav amenn plis de bann aktivite. Dayer, kot nou, la, kan nou fer li, nou pa gagn li toulezour, nou pa gagn li pou sak medical camp. Alor, zis pou mansione, par exanp, gynecological check-up, nou pa fer li osi souvan isi pandan nou bann camp. Me laba, nou pou ena li. Dakor. Parey kouma pregnancy check-up e breast cancer screening e tou. Screening. Kan ou pe mansionn mwa gynecological check-up, mo pe assume ki ou ena enn spesialis ou bann spesialis pe akonpagn ou dan sa mision la? Wi, biensir. Alor, nou ena le dokter Moodley ki pe akonpagn nou dan sa mision la. Dakor. E anfin, nou dir li mersi pou ki li pe akonpagn nou dan sa mision la, kot nou pe kapav provide enn servis parey. Se misie, madam? Misie e madam. Misie e madam, parski mo kone, efektivman, zot toulede zinekolog. Zinekolog, efektivman. Excellent. Alor, pou retourn a mo koleg Kanen, dan bann diferan mision ki ou'nn fer dan lepase, ek mision ki ou pe al fer dan kelke zour, lasemenn prosenn, kel e ladiferans an term de bann diferan ekipman ki pe ofer, hein? Ki bann tip dekipman ki ou'nn ofer dan lepase, e ki bann tip dekipman ki ou pe pans pou al ofer mintnan, ou par exanp, kouma dir, an term d'infrastriktir, zot pou al mem fabrik bann protez laba. Ki tip de protez pou al fabrike, par exanp, hein? Normalman, nou travay an partenarya avek BMVSS, e se zot mezon mer pou protez Jaipur Foot. E donk la, sa se parmi enn bann protez ki nou ofer Moris. E la, savedir seki nou pou fer, nou pou donn sa bann zar protez la lor Rodrig. Li enn protez ki adapte pou zot kondision de viv laba, e nou pe donn zot sa. Dakor. Me eski sa bann protez la, li pa available dan Rodrig? Ofet, dan Rodrig, zot pena enn sant ki Mo pe permet mwa poz lakestion parski ou'nn al laba plizier repriz avek bann diferan mision ki ou'nn fer. Donk, dan Rodrig, zot pena enn sant ki fer fabrikasion protez. Donk, tou dimoun ki bizin protez, se zot bizin vinn ver Moris. Zot ena kou kot zot fami bizin vinn ansam, pa travay, pran konze, kan inn rant dan Moris, bizin rod lozman, ena biye avion. Wi. Ena enn kou ki ase konsekan, kan enn dimoun pe bizin vinn Moris pou li fer protez. Donk, nou ki nou pe fer, nou pe al set sa latelie la, kot pou fasilit zot. Donk, mem enn protez, li reker bann reparasion ki ase frekan. Si enn dimoun pe grosi, pe megri, so stump sanze, donk li bizin fer reparasion. Me pou enn dimoun, enn Rodrige, li pa fasil pou sa kou pou enn reparasion, li vinn Moris. Me la, avek sa sant la, sa pou fasilit zot. Donk, ninport kan zot pe bizin, nou pou ena enn teknisien permanan ki pou okip reparasion, e nou bann teknisien lokal pou al ase frekaman laba pou fer fabrikasion. E par laswit, nou pou esey pou train enn teknisien ki pou kapav fer fabrikasion la par limem. Zisteman, ma prosenn kestion, petet mo enn tipe inquisitive dan seki mo pe koze. Nou pe met enn inite de fabrikasion de protez laba. Ou'nn abord sa pwin la, kot ou'nn dir mwa, efektivman, ou pou ena kelkenn an permanans laba. E osi, de tan a ot, nou pou ena enn lekip depi isi ki pou al laba pou kapav donn enn koudme an term de fabrikasion. Me ena le personel kalifie an term d'expertiz pou kapav fabrik bann protez laba, oubien se depi isi nou pe pran kelkenn pou ale pou form bann personn laba pou kapav evantielman take over e fer bann fabrikasion la? E depi ler mo pa koz enn personn ki ena sa kalifikasion la lor Rodrig ki kapav fer fabrikasion protez. Donk, seki nou pe bizin fer, se pran bann teknisien ki'nn train dan Moris pou al fer fabrikasion laba. Ok. Me nou pou ena kelkenn an permanans laba, ou pe dir mwa osi? An permanans, nou ena enn teknisien ki'nn train pou fer reparasion. An reparasion. Reparasion. Ok, me pa fabrikasion. Pa fabrikasion. E bann azisteman, sa li fer. Savedir, kan enn dimoun fini gagn protez, ena bann azisteman ki swiv. O nivo tay, oter, ena bann diferan azisteman. E sa, Jean-Noël ki dan Rodrig, se li, li responsab pou fer sa bann reparasion. Dakor. Exelan. Alor, nou retourn avek mo lot koleg, madmwazel Soumita. Ou rol, se efektivman tou seki e outreach, event, donk ou al ver le community, kouma nou dir, community based program. Ki ou pe expect kan ou pe al Rodrig an term de challenge? Wi, nou tou nou prepare, Kanal nou prepar pou li, ou pe prepar pou ou, lekip pe prepar an term de mision mem ki zot pou al fer, nou ena enn program ki nou pe swiv, et cetera. Me ki bann challenge ki ou pe petet anvizaze, petet ki ou kapav pou gagne lor terin laba, hein? Parski mo sir dan Moris ou fer li, e ou ena bann challenge isi osi. Donk, ki bann tip de challenge petet ou pe expect ki kapav gagne laba, hein, an term de al ver lakominote e explike, ofer bann servis de la Global Rainbow Foundation? Dakor. Donk, li vre ki nou fer lorganizasion, nou fer le planning e tou. Me se vre ki defwa lor terin, nou gagn bann ti sanzman kot nou pou bizin trouv enn bann solision. Me parey, kouma isi, mem a Moris, kan nou fer plizier bann camp e tou, nou gagn bann problem parey. Nou trouv bann solision parey. Alor, li pa pou nouvo. Pou et fran, li pa pou nouvo. Me mo panse, mem le challenge ki pou vini, si nou ena sa kolaborasion de bann staff, de sa teamwork ki pou ena laba la, mo panse li pou sifi pou tackle, pe inport seki vinn. E answit, nou ena anfin, dan tou nou bann departman kle ki pe al laba, nou ena dan sak departman enn personn responsab ki, mo panse, pou kapav vini, come up avek, kouma dir, enn solision si zame ena kik problem. Dakor. Mo trouv ou pe met boukou enn lekip solid ki pe al avek ou la, hein? Wi, an efe. Dakor. Alor, sesi di, Kanen, konbien dimoun pe ale dan sa mision la, hein? Konbien dimoun nou ete o total o nivo de Global Rainbow Foundation ki pe akonpagn dan sa mision la, hein? 16 dimoun ki pe ale dan sa mision la. Dakor. Nou ena ki bann Dir mwa enn tipe bann profil de bann dimoun ou bann departman petet ki pe akonpagn nou ansam dan sa mision la. E kouma mo koleg taler inn dir, nou pena zis bann dimoun ki intern dan Global Rainbow, me nou ena bann volonter, par exanp, Dokter Modley, li ek so madam, nou ena Alwax Pierre ki enn audiologist, ki li, li pe ale pou enn nouvo servis ki, kouma inn dir, nou pa ofer Moris, se pou bann dimoun ki ena bann problem auditif, pou ed zot laba. Nou ena Sylvain Armand ki direkter CF Exim, li, li pe ale pou plis lor enn workshop pou montre kouma pou, sirtou bann tretman o nivo bann dimoun zot lipie, bann pansman. Wi. Li spesialize ladan e li, li pe donn bann konsey ki li kapav pou kouma pou sa bann dimoun la kapav ed zot. Nou ena fizioterapi, nou ena dokter, nou ena, nou bizin pa bliye, ena ou mem ladan. Bien sir, bien sir, bien sir. Alor, enn faset ki tre inportan mo aborde, se laparti de kou, right? Pa kou di mision, bien sir, sa se otr soz, me nou pe koz o nivo de kou. Nou'nn koz lor laparti de fabrikasion de bann protez taler la. Nou kone ke li pa bon marse, kelkepar nou kapav dir li, mem seki nou fabrike isi a la Global Rainbow Foundation, dan nou departman de J Pool Foot. Me keske sa ve dir pou nou bann kamarad Rodrige, hein? Eski se kiksoz ki nou pou donn gratwitman, ou pou ena enn kou ratase? Ki nou kapav expect kan nou pe al dan mision la laba, apartir de lasemenn prosenn? Parski, bien sir, nou pe kre enn expectation la, kan nou pe fer nou emision, nou pe inform tou nou bann kamarad Rodrige. Me ki zot kapav expect an term de servis ek an term de bann materyel ou bann prodwi ki nou pou donn zot, hein? O nivo kou, depi nou koumans nou servis lor Rodrig, tou fasilite ki nou done, sete free of cost. Ok. Mem la osi pou protez, nou'nn raise inpe funding lor Moris avek NCIF e Linion Eropeen. E sa pou ed permet nou pou, ki pe kouver nou vwayaz, me osi pe kouver bann ed ki nou pe al donn zot. Par exanp, o nivo wheelchair, nou ena enn nouvo model wheelchair ki nou pe amenn lor Rodrig, ki li pa prezan laba. Se enn model ki sorti Lostrali, ki fabrike par enn group ONG, enn group personn, ki sosiete la apel Wheelchair for Kids, ki reprezante Moris par Marie-Monique. E nou'nn gagn enn dizenn sa bann sez la ki nou pe ale pou donn bann zanfan, e se enn sez ki adapte dapre mezir e sa laz zanfan. Dakor. Sa se parmi bann ekipman ki nou pe done. Me nou ena osi bann vetman ki nou pe done par, ki Woolworth inn fer donasion. Don, wi. Me donk, seki nou fer, nou, se nou raise bann funding, nou get bann diferan sponsor, bann diferan stakeholders ki kapav ed nou pou nou akonplir sa bann mision la dan bann diferan. Dakor. Eski nou ena, parmi bann sponsor oubien parmi bann dimoun ki fer donasion, bann la osi pe akonpagn nou lor mision la? Apart bann dokter ek bann spesialis ki nou koleg Sumita inn mansione taler la? O nivo sponsor, non, nou pena bann sponsor. Me bien sir, zot ed nou dan zot kapasite isi, bien sir, nou pe pran bann zafer, nou pe ale. Ofet, pou eklersi enn tigit lor la, wi, nou bann sponsor, zot ar nou preske 10 an, 11 an. Nou, seki nou fer, normalman, nou apel nou sponsor, zot gete ki nou pe fer. Ek avek sa 10 an lexperyans la, donk zot deza kone kouma nou opere. Wi. Donk, se pa vreman enn requirement pou zot, ki zot pe vinn ansam. Parski ki fer, enn fwa ki nou fini, mem bann donasion, bann zafer ki nou pe fer, nou avoy enn rapor, donk sa ed zot pou kone kouma zot don ki zot fer pou, kouma sa pe itilize, kouma sa pe itilize, kouma pe fer le bien-être de bann lezot personn. Alor, Sumita, nou brievman koz enn tipe bann program ki nou pou ena pandan sa 4 zour ki nou pou a Rodrig la. Alor, mo ti pou demann larezi si zot ti kapav met a lekran le program ki'nn etabli pou la mision de la semenn prosenn. Alor, si ou ti kapav nek donn nou enn tipe, brievman, le jour au jour, ki bann diferan tip daktivite nou ena. Brievman, pou koumsa ki nou bann kamarad Rodrig ki pe swiv nou, petet kapav gagn enn tipe plis eklersisman. Me biensir, nou pou share sa lor nou bann paz Facebook, lor rezo sosio an zeneral. Donk, nou pou share sa avek nou bann kontak osi a Rodrig, biensir. Donk, si ou ti kapav dekrir nou enn tipe, li deza a lekran. Biensir, Vijay. Alor, kouma nou pou ariv laba, le 14 mem, nou pou koumans nou bann aktivite dan lapremidi, ver 13h30 koumsa. E nou pou koumanse par bann assessment dan nou foot care clinic ki nou ena a laferm. Osi bann medical review, setadir sa pou et fe par nou bann medsin ki pou akonpagn nou. Nou pou ena bann measurement de bann protez, ortez, kot nou pou set, setadir le Jaipur Foot, kouma Kanen inn mansione. Wi. Alor, oparavan, sete selman le reparasion, azisteman. E la, mintnan, nou pou koumans avek fabrikasion. Donk, nou pou set enn whole workshop. E osi, dan lapremidi, nou pe atann ki nou fer enn workshop on dressing. Savedir, bann o nivo pansman. Sa, li pou dedie pou bann personn, bann nursing staff, sirtou a Rodrig. E li pou et fe par Safe Exim. Dakor. Donk, nou pou ena osi swivi par enn CPD, par Dokter Modli. Modli. Le de, wi, madam e misie. Alor, sannla, li pou enpe plis kote zinekolog e pregnancy e tou. Dakor. Donk, le deziem zour, le 15, nou touzour kontigne avek nou assessment a la Foot Care Clinic avek nou medical review. E la, kot Dokter Modli pou deza isi, nou pou koumans avek zinekolog assessment. Alor, wi, donk nou Jaipur Foot Workshop, li pou kontigne. Seki nou pou ena de plis, se bann wheelchair reparation. E nou pou ena... Mo pou aret ou lor enn pwin. Petet se enn pwin ki mo panse nou pa'nn aborde toutaler la. Sa assessment a Foot Care Clinic. Kanen, se sa klinik la ki ti inogire ou keksoz ki ti fer, mo krwar, dan zot dernie emision ki zot ti ale? Wi, se sa klinik la ki nou ti inogire sa lane la. Donk, sete an mars, fevriye, mars, fevriye, mars, mo krwar, set ane si. 2023. E kouma sa pe marse pou le moman, hein? Normalman, nou ena enn staff permanan laba ki apel Yannick, Yannick Colette, ki se enn staff Komision Rodrig, e zot inn plas li dan sa klinik la. E trwa a kat fwa par semenn, li pe fer bann pansman ki pa, me zot pa ti pe gagne avan. Donk, nou pe... Donk, se enn servis adisionel ki potansielman, atraver la Global Rainbow Foundation e la kolaborasion avek le komiser lasante, Social Security, et cetera laba. Donk, zot pe ariv a donn sa servis la, kouma kat fwa par semenn deza. Kat fwa par semenn ki nou pe donn sa. Ou ena enn sif, par exanp, konbien dimoun apepre ki pe gete, non? Mo pena sif la pou linstan. Non, pena problem. Ok. Dakor, wi, sorry, Soumita. Donk, sete enn pwin ki mo ti anvi mansione, se parski mo kone la dernie fwa kan zot ti ale lor mision, ti ena sa parti de Foot Care Clinic ki ti met an plas. Donk, ou ti lor ou deziem zour, sorry. Wi, alor, deziem zour, donk mo kontigne, kouma nou pou ena wheelchair reparation ki pou adisionel. E osi, nou pou ena bann home visit. Alor, bann home visit, li pou depan tou nou bann ka ki nou pou resevwar pandan nou assessment a Foot Care Clinic e osi pandan nou bann medical review. Dakor. Donk la, mo rearet ou ankor enn fwa. Se enn kestion kritik, mo panse, si mo pa poz li, mo panse, petet nou kapav skip li, nou pou bliye li. Home visit, le mo li ase explikatif, me se kwa enn home visit du point de vue communautaire, hein? Se kwa, ki li konsiste, ki zot fer, ki bann dimoun ki ale, kisannla zot zwenn, ki zot koze, et cetera, et cetera. Bon, biensir, pa demann detay, me se kwa exakteman enn home visit, hein? Alor, kouma mo la mem, li dir nou, se bann vizit a domisil. Wi. E nou fer sa pou bann personn ki pa kapav vinn ver nou. Alor, nou pe set a camp there. Se sa le outreach la. Exakteman. Alor, bannla pa pe kapav vinn ver nou, se nou ki al ver zot. Dakor. Donk, kan nou al laba, nou pran enn lekip medikal, biensir. Savedir, nou ena enn medsin, enn fizioterapis, nou ena defwa enn sikolog. E depandan ki bann spesialis ankor nou ena avek nou. E sirtou si nou ena enn briev lor lapersonn, ki so bann problem, ofet. Si li, par exanp, li bedridden, ki bann konplikasion li ena. Si nou ena enn premie ti brief lor lapersonn, koumsa nou kone ki personn ki nou bizin amene, ki bann spesialis nou bizin amene. E la, biensir, nou ale enn team de cinq petet. Nou al lapersonn, nou vizite a la domisil. E la, nou fer bann medical assessment, parey seki nou fer dan medical camp. Se medsin la, li fer enn ti assessment avek li, li get tou seki li pou bizin, ou non. Dakor. E la, nou provide asistans ki bizin par laswit. Dakor. Eski sa bann dimoun ki zot pou al vizite pandan bann home visit, kouma zot pou fer pou bann, mo pou dir, bann swivi dapre? Eski nou pou ena kelkenn o nivo de lekip laba ki pou kontign fer bann swivi, ou se petet kan laprosenn fwa nou pe reale pou enn lot mision, petet ki nou pou refer swivi? Kouma sa pou marse, hein? Alor, normalman, kan nou fer enn assessment, nou ena enn form ki nou ranpli, nou deza ena bann premie data, bann premie record lor lapersonn. E la, si nou trouve ki lapersonn, li pou bizin bann fitir asistans, fitir, par exanp, bann physio session, nou dir. E la, li pou deza donn nou bann done. Wi. E nou fer enn swivi, nou rant an kontak avek lapersonn ek nou fer li, nou donn li bann appointment kot li pou kapav, swa noumem nou vini deza, si se enn home visit, se lapersonn pa pou kapav deranze vini. Savedir nou re al vizit li, e li pou dapre bann appointment. Alor, tousala, li depan, bann frekans la, li depan ki bann ka nou gagne, konbien personn nou gagne, e la nou kapav replan nou ale. Dayer, se pa, anfin, ase souvan, nou ena bann interval kot nou bann medsin e nou bann fizioterapi, zot laba a Rodrig, ki pe zere avek bann pasian, wi, lor appointment. Dakor. E mo ti pou azout enn ti zafer lor la. Normalman, kan nou pe fer bann home visit, nou ena bann lekip fizio ki pe al. Wi. Fizioterapi pou pasian la benefisie lor la, se fode zot fer lexersis la, zot siport par zot mem. Nou pa laba toulezour pou nou kapav ed zot, par exanp, kouma Moris. Donk, seki nou fer, se nou montre zot bann lexersis ki zot bizin fer. E par laswit, nou fer enn swivi depi Moris, pou dimoun la, kouma li pe progrese, li pe progrese. E si bizin, savedir, normalman, nou fer trwa, kat vwayaz par an. E par la, savedir, si li pe progrese ou li pe bizin bann lezot ed, the next vwayaz ki zot pe fer, nou reget zot. Reget zot. Me mo ti pou fer enn apel ofe pou nou bann kamarad Rodrig ki pe ekout nou. Sirtou bann dimoun ki pa, nou fer home visit pou bann dimoun ki pa kapav deplase. Si zot trouve zot kapav deplase, vinn biro, parski pli nou gagn boukou vizit, li diminie, nou pa kapav kouver tou. Donk, li preferab nou kouver tou vreman seki pe bizin li. Donk, mo ti pou fer enn apel si zot sa. Dakor. Biensir, donk, Karen ena parfetman rezon, efektivman. Donk, bann personn ki, efektivman, ki kapav petet deplase, donk, li prefer zot deplase. Soumita pou mansionn nou enn tipe bann lezot detay, e mo pou met a lekran dan kelke zinstan osi laparti de nou medical camp dan kelke zinstan. Donk, mo ti pou demann larezi si ti kapav kontign met le programme de Rodrigues sur l'écran. Donk, Soumita ti ariv lor so trwaziem zour, si mo pa tronpe. Wi, se sa, voilà, trwaziem zour. Donn mwa enn segonn, hein. Donk, nou ariv le 16 juin deza la, hein, donk le dat deza. Donk, pou koumanse, le premie zour, se 14 juin, a partir de lapremidi, seki mo'nn konpran. Donk, parski nou pe ariv laba le matin. Lerla, le 15, nou ena enn full day avek bann assessment o nivo di foot care clinic. Nou ena le medical review, gynecological assessment, Jaipur Foot Workshop ki Karen inn mansionn nou an detay ki li ete, kouma zot pou fer, e osi le wheelchair ki li'nn mansione. Then, se laparti de home visit ki ou ti pe mansione, Soumita. E alor, la, nou ariv le trwaziem zour, donk vandredi le 16 juin. Alezi. Ale, le vandredi le 16 juin, touzour, nou kontign avek nou assessment a la foot care clinic, medical review e mem gynecological assessment par Dokter Moodley. E osi, nou kontign avek nou wheelchair preparation. La, vandredi, seki nou ena de plis, se fitment of prosthesis and orthosis. Seki vedir, kan nou koumanse merkredi avek nou workshop, nou set up, nou fini fer, nou fini pran nou bann measurement e tou, nou fini koumans travay lor fabrikasion bann protez. Wi, wi, wi. E nou atann ki kan nou ariv vandredi, donk nou enn protez inn bizin fini pre. Donk, se la kot nou fer fitment of prosthesis ou orthosis. E nou ena osi bann gait training kot tou nou bann fizioterapis vini travay ansam, nou revwar le protez. E osi, nou pou ena bann vizit dan bann SEN school par nou koleg Natasha. Natasha. E la deza, nou ena de lekol ki nou pe atann pou nou al fer bann vizit, seki bann SEN school. Wi. Se EDIC Rodrigues, ki se trouv a Manik, La Ferme. Wi. E deziem lekol, se School of Development and Learning Center for Disabled Children. Excellent. Alor, laba, an term olistik, pli presizeman, nou pe atann pou fer bann laughter, yoga e dart therapy. Ok. Donk sa, se nou koleg Natasha ki evantielman pou fer, biensir, avek led de bann lezot dimoun dan lekip. Sa, li pou fer an paralel, sa, ou se kiksoz ki pou fer ansam avek lekip, sa, hein, Karen? Je sais pas. Nou bann aktivite, li varye, li klase an paralel. Wi. Nou pa pou ena full lekip 15 dimoun ki pe fer enn aktivite, me li pou klase an paralel, pou nou kapav kouver tou nou mision ki nou pe fer. Excellent. Ok, e le dernie zour, se le katriem zour? Wi, se sa, le katriem zour, kouma zot trouve, savedir nou pou ena enn full day medical camp ki pou fer a Rodrigues College. Alor, nou pou koumanse to, de 9h a 15h30, parski nou ena pa mal daktivite. Tre bien. Bon, pou vinn lor la. Donk, mo demann lareji si li ti kapav met a lekran nou program de medical camp. Vwala. Vwala, sa se nou plan di zour. Alor, Soumita e Kanen, bon, mo met kestion la ou petet komanter la a zot de. Donk, mo trouv enn lalis d'enn douzenn kiksoz ki pou fer, douzenn aktivite ki pe fer pandan sa medical camp la. Mo mansionn kelke-zin, BP, glucose and BMI test, nou ena physiotherapy assessment, nou pou ena eye check-up par enn parmi nou bann kolaborater. Ear check-up osi nou pou ena. Nou ena gynecological, pardon, check-up ki Soumita inn mansione a plizier repriz deza. Clinic in a bag, laughter yoga therapy. Enn zourne pou gagn tan fer tousala la? Explik enn kou. Nou, biensir, nou pe anvizaz fer le maximum, me avek lexperyans ki nou ena a Moris, panse nou pou kapav fer li a Rodrig. Rodrig, ou ki'nn al Rodrig plizier fwa, Kanen, explik enn kou. Mo konfian ki nou kapav fer li. Par exanp, la dernie fwa, nou ti get 161 pasian pandan, 161 pasian. Pandan nou medical camp, 28 ki ti benefisie breast cancer screening e 31 pou optometris. Mo konfian ki nou kapav fer li, me nou, la, si nou solisit ed bann Rodrige, pou zot vinn boner, pa atann 3h30 pou zot vini, parski nou pe pran avion sa zour la pou nou retourne. Ah wi, ah wi, efektivman, se enn dernie lalinn ki dan le program, mo krwar petet bann internaut inn trouv li. Efektivman, nou pe pran lavion pou le retour se zour la mem. Zis pou retourn a nou de premie zour di program, Soumita. A partir de kel er, par exanp, le 14 zin, ou si nou ti kapav gagn le program ankor enn fwa a lekran, sorry, lekip teknik, mo pou fer zot galoupe. Alor, le de premie zour la, hein. Vwala. Donk, le de premie zour, nou pe dir, nou pe koumans apartir de PM. Ki ler aproximativman, parski si nou pe dir nou bann kamarad, nou bann frer Rodrige, ser Rodrige, vinn zwenn nou, ou nou pe koumans bann tel tel zafer, e apartir de kel er nou pe koumanse, hein? Alor, nou met li pou 1h30, setadir 13h30. A partir de 13h30. A partir de 13h30. E pou zedi, deza, nou pou laba lematin mem. Lematin. Alor, nou expect pou koumanse ver 10h koumsa. Dakor. Donk, a partir de 13h30, le merkredi 14 zin 2023, savedir, se merkredi prosin. Donk, nou pe invit evantielman, ou nou pou al ver nou bann kamarad Rodrige dan bann diferan plas ki potansielman nou pou fer, ou dan le workshop ki nou ti koze toutaler la, Kanen ti pe mansionn nou sa. Donk, a partir de 13h30. E le deziem zour, zedi le 15 zin, medical review a la ferm. Donk, nou pe koumanse a partir de 10h. Mo kapav dir li koumsa. E bann, le workshop, Kanen, kan, ki ler nou pe expect pou petet demare avek? Eski le premie zour mem, ena dimoun kapav vinn get nou, a partir di premie zour mem? Oubien nou atann le medical camp le katriem zour, ki le samdi? Ofet, o nivo workshop, nou pe koumanse premie zour merkredi. Nou'nn fini avoy tou nou bann ekipman par bato e inn fini rant Rodrig. Fini rant Rodrig. E, me sel issue, se nou pou bizin set sa bann ekipman la gramatin. Se akoz sa ki nou'nn dir apartir 1h30 ki nou pou koumans konsiltasion. E nou ena enn lalis la pou premie kou nou pe ale, sink a sis dimoun ki nou pe fer fabrikasion protez. Donk, se parmi bann lalis bann ki existan kan zot ti ale la dernie fwa, ou se bann swivi ki zot fer apre zot bann diferan mision ki zot gagne laba? Sa, se swit a nou bann mision ki nou gagn sa bann dimoun la, ki bann nouvo anpite, ou bann seki pe bizin bann protez. Parski li inposib ki nou fer sa fabrikasion la dan 3, 4 zour pou fabrik pou tou dimoun. Absoliman. Donk, nou pe koumans li pou sink dimoun, parski nou ena set up nou latelie, tou bann zafer ki nou pe bizin fer. Nou pe koumans sa apartir 1h30 merkredi, merkredi prosin. E nou pou fer so fabrikasion, so fitment, dan bann zour ki Dan bann zour ki pe swiv. Si li posib pou nou fer plis, nou pou fer li, parski nou laba pou nou ed zot. Donk, nou pou sey fer maximum pou nou kapav. Exelan. Alor, donk, mo trouv lekip teknik pe met azour. Efektivman, nou ena nou lot invite ki mo ti mansione o debi de lemision. Donk, si mo kapav, mo panse le dokter Divla ki est en ligne avec nous. Dokter Divla, bonzour. Bonzour. Mo pe tann ou bien lwin pou le moman la. Ah, donn mwa kelke segonn, mo panse lekip teknik pou kapav met. Divla? Oui, bonjour. Oui, c'est mieux. Alors, oui, c'est bon, c'est bon, c'est mieux maintenant. Alors, dokter Divla, mo pa kone si ou'nn koumans swiv lemision depi le komansman. Alor, nou pas an revi nou mision ki nou ena apartir de la semenn prosenn a Rodrig pou le 4 zour ki nou pe al laba. Mo konn tre bien, efektivman, ki ousi ou'nn fer bann vizit dan le pase, dan bann diferan mision ki ena pou la Global Rainbow Foundation. Alor, ena bann eleman ki mo de koleg lor plato inn mansione, Kanen e Sumita, kot linn mansionn boukou bann zafer medikal, an term de bann reviews, an term de bann tes, e an term de bann workshop, et cetera, ki pe fer pou bann dressing, entre autres. Alor, dokter Divla, dir mwa enn zafer. Ki bann tip de bann tretman ki pe et propoze o nivo medikal pou sa mision ki ou pe al fer a Rodrig la, la semenn prosenn? Wi, mo remersie mo bann koleg ki'nn koze, bann la inn azout bien. Tou seki zot inn dir, sete tre bien. E osi, seki mwa mo pou dir, se nou'nn fer nou, kouma ou'nn mansione, nou'nn fer nou inaugurasion de nou foot clinic an fevriye. E lerla, apre sa, nou'nn ale an avril, kot nou'nn gagn apepre enn trantenn de ka de pie, kot nou'nn examinn bann dimoun so lipie, kot nou'nn trouve ki sa bann personn la bizin tretman. Alor, seki, kan nou pe ale mintnan, se nou pou fer enn swivi de sa bann personn la. Nou pou re-examinn zot lipie, nou pou refer enn swivi, e osi nou'nn dir tou bann kamarad Rodrige, tou bann personn diabetik sirtou, si zot ena anvi ki nou examinn zot lipie, nou pou ena nou bann medsin e mem infirmie ki pou examinn zot lipie, pou kapav donn zot enn swivi pou zot lipie, parski kouma toultan mo dir, toultan, se ou lipie, li osi inportan ki ou figir, ou bizin pran li kont parey kouma ou pran ou figir kont. Absoliman. Dokter Divla, efektivman, ou pe mansionn ki ou bann koleg, ou bann lezot konfrer an term de bann spesialis ki pe akonpagn ou. Alor, Sumita inn mansionn nou ki efektivman nou ena le dokter Moodley, misie e madam pe vinn lor mision. Eski ou ena bann lezot spesialis ou bann lezot dokter ki pe akonpagn ou avek bann lezot disiplinn, e osi eski ena bann ed an term de bann dokter lokal ou bann infirmie lokal ki nou pe gagne a Rodrig? Wi. Setadir, nou ena dokter Moodley, madam e misie, zinekolog, ki bann la pou fer bann assessment, e osi zot fer breast cancer screening. Nou pou de medsin zeneralis ki pou ale, kot bann la pou fer bann general check-up de nou bann pasian e osi zot pou fer zot foot assessment. Nou pou ena enn infirmie ki registered nursing officer, wi, ki ale li osi pou fer Exim, kot li, li pou fer enn workshop koumsi pou donn enn kour pou bann infirmie a Rodrig, kouma nou fer enn pansman, ki bann latest guidelines ki ena pou fer enn pansman. E osi, nou ena konpagni de farmasi, nou ena Denk Pharma ki pe ale li osi. Li pou donn bann medikaman, li pou donn bann medikaman kado, sirtou sou preskripsion de medsin, biensir. E osi, nou ena enn parti bann medikaman ki nou ena lezot bann farmasi, kom Ajanta Pharma e Hyperpharm, ki pe donn nou enn parti medikaman ki nou pou amenn ar nou, ki nou medsin mem ki pou donn bann personn ki bizin. Nou pou ena nou fizioterapet ki pou laba, nou pou ena de fizioterapet ki pou laba, wi, kot bann la pou fer assessment de bann personn an sitiasion de andikap, wi, e osi personn anpite oubien mem lezot bann personn ki bizin enn sesion de fizio. Dakor. Si mo pe konpran, se se enn ti armada ki pe al ansam ar nou an term de enn lekip medikal, donk ki tre bien. E mo panse se enn inisiativ for louab, efektivman, de lapar de la Global Rainbow Foundation. E osi, biensir, mo pa kav oubliye led de bann diferan otorite ek bann personn ki pe donn nou koudme pou sa mision la. Donk, sirtou le Rodrigues Regional Assembly e bann exekitif. Me osi, nou bann diferan sponsor ki nou ena o nivo de la Global Rainbow Foundation. Donk, kouma nou dir Global Rainbow Foundation, biensir, nou dir Global Rainbow Foundation a Moris, me se osi Global Rainbow Foundation a Rodrig. Alor, Dokter Divla, depi ou dernie vizit ki ou ti fer a Rodrig, ou bann dernie mision ki ou'nn ale, ou'nn mansionn enn tipe bann sif toutaler la, an term de bann ka ki'nn fer bann swivi. Alor, eski ena bann pasian ki, kan ou'nn fini fer bann swivi pandan sa bann mision la, ou mem apre bann mision la, e zot inn fer bann swivi a distans de Moris a Rodrig, eski ena bann pasian ki vwayaz de Rodrig vinn a Moris e zot rekomann ki bann la vinn a Moris pou gagn bann lezot swin ou bann swin enn tipe plis pouse petet? Wi, ena bann ka kot nou dir zot bizin vinn a Moris mem. Par exanp, ena bann ka de club foot ki mo pa'nn mansione, ena bann ka kot nou get zanfan la e nou dir zot non, zot bizin vinn a Moris pou fer zot sesion de platre. E nou, ena lezot bann ka, si an ka nou trouve ki ena enn personn, li dan enn kondision ki li bizin enn operasion la, petet nou pou dir li vinn a Moris mem. Dakor. Oubien mem, dizon, si ki kapav, nou dir zot vinn a Moris, me tandi kote pansman mem, kote foot clinic, nou esey fer tou a Rodrig, nou esey plito amenn nou bann medikaman, nou bann pansman a Rodrig. Ok. E, dakor. E mo panse Kanen inn mansionn sa toutaler la, ena bann lekipman ki fini ariv laba, ena bann, mo panse bann medikaman osi inn fini rantre dan mem kargezon ki nou'nn ale, ou se kelkesoz ki pe ale mintnan? Medikaman, nou pou pran, nou pou nou ale. Medikaman, nou pe pran, nou pe pran tou bann medikaman, e sirtou bann lekipman ki konsidere frazil, sa nou pe pran, nou pou nou ale. Ok. Me tou bann lekipman pou workshop, pou fabrikasion protez, bann vetman ki nou pou fer donasion, sa inn fini rantre. Ok. Alor, Dokter Divla, enn dernie parti de kestion pou ou. Kanen inn mansionn efektivman laparti ekipman. Ou kom zeneralis, kom dokter, ou a Moris isi, ou ena tou bann set, oubien bann atre de bann ekipman ki available pou bann oskiltasion. Eski se le mem ka ou ena li inpe restrin a Rodrig, donk, me selman ou kapav fer avek? Kouma ou fer, hein? Wi, a Moris, nou ena enn tipe plis ke a Rodrig, me nou esey donn mem servis, nou esey donn mem kalite de servis. Par exanp, la, kan nou lekip pou ale, li pou pran enn de bann laparey ki nou ena kot nou, kot mo dir, ok, pou 3 zour, mo pa pou met appointment pou servi sa laparey la. Wi. Nou zis, nou fer enn ti azisteman, me sinon nou pe fer tou neseser pou nou kapav, pou laba osi zot gagn laparey. Me bann zafer ki neseser, kouma bann medicated dressing oubien mem lezot bann zafer neseser pou le tretman de la pasian, sa nou ena li a Rodrig. Ok. E sinon, mo oz poz ou lakestion, eski ou ena, ou kom medsin, ou gagn kolaborasion avek ou bann per ki trouv a Rodrig laba, e ena bann institision medikal, se pa bann ti klinik ou bann lotorite, par exanp, nou ena le komiser pou lasante e servis sekirite sosial. Eski zot ena enn zanr de kolaborasion, par exanp, taler la ou mansionn mwa inpe bann infirmie, et cetera, ki pou kolabore avek zot. E se le ka? Wi, pou kote medikal, si nou ena enn kolaborasion, ena enn parti kiksoz ki nou provide, me ena enn de bann zafer ki nou pa kapav fer, lerla bann la fer li, par exanp, steriliz nou bann ekipman. Dakor. Bann la ki fer. Lerla sa nou vinn enn kolaborasion e osi so infirmie, kouma nou dir, ki laba e toultan li demann update ki li bizin, ki manke e kouma sa pe pase, li demann enn update lor la. Exelan. Mersi boukou, Dokter Divla. E ankor enn fwa, nou pe kont boukou lor ou pou mision. Mo panse nou bann koleg ki lor plato la osi, biensir, nou pe kont lor tou personn ki pe akonpagn nou lor sa mision la. Mersi ankor enn fwa, Dokter Divla. Nou retrouv ou a la GRF tre biento. Alor, pou kontigne avek lot parti de lemision, nou ti pe koz efektivman nou medical camp. Si mo bann koleg o nivo larezi ti kapav met le medical camp ki nou pe fer. Alor, si nou trouv li, bien, mo panse nou pa pe tro trouv li depi isi. Mo ena enn avek mwa. Donn mwa kelke segonn. Je sais pas si Soumita ena enn kopi, non? Oui, oui, j'en ai. Ou kone? Ok. Alor, nou pe fer pa mal de bann diferan servis, nou pe ofer pa mal de bann aktivite ek bann servis available a nou bann konfrer rodrige. Enn lalis de bann zafer ki nou pe fer, Kanel inn mansionn li taler la, li tre konfian ki efektivman nou pou kouver tou sa bann diferan aktivite la. O nivo de lorganizasion mintnan, kouma, etan done ou pe get outreach ek event, kouma ou pe fer, apar sa emision ki nou pe fer la, kouma ou pe fer pou kapav fer kone a nou bann kamarad rodrige ki vwala, nou pe ofer tel servis, nou pe fer tel mision, nou pe vini, me kouma zot pou fer pou vinn ver nou? Ki zot sipoze fer, hein? Si kikenn, par exanp, pe ekout lemision zordi, li ena anvi vinn ver nou, ki nou bizin dir zot? Alor, pou koumanse, nou ena pa mal de bann resource person a Rodrig ki pe ed nou. Excellent. Excellent. E, bon, mo pa pou sit le nom, Oui, oui, bien sûr. me nou ena plizier personn ki pe donn nou pa mal ded. E la, zis pou mansione, nou pe fer sa web TV la, e zot deza pe partaz link laba, pou zot kone ki nou pe fer aktielman, ki nou prepare pou zot e ki est à venir. Dakor. E osi, nou ena deza de ou trwa staff ki travay laba, donk zot deza pe fer le neseser an term donn bann appointment pou koumanse. Kouma ou kone, bann trwa premie zour ki pou ena, nou dir, nou mansione ki pou ena bann assessment dan bann foot care clinic e osi bann medical review. Wi. Donk, tousala, nou deza fini donn enn parti de bann personn, enn parti de bann pasian, bann appointment ki zot pou deza la, apar bann piblik ki osi pou gagn akse. Me nou deza fini donn bann appointment, sa se enn. E atraver sa bann personn la, nou pe esey inform bann lezot, inform bann lezot, partaz informasion ki nou pe fer. Dakor. Kanel, nou ena enn biro rezional a Rodrig, ou ti mansionn li brievman taler la. Mo sir e sertin nou pe servi le biro a bon esian pou efektivman fer konn nou bann aktivite ki nou pou ena dan sa kad de sa mision la. Eski ou rezwenn parey Soumita ki bann informasion pe et dispanse, pe partaze, et cetera, et cetera, pou fer nou bann kamarad rodrige kone, vwala, ki nou pe vinn fer. E biensir, se pou ed zot e ke ena boukou bann aktivite, bann servis ki nou pe ofer a zot kanmem, non? Wi, e nou bizin remersie Komision Sekirite Sosial osi ki pe ed nou pou propaz informasion. Parski preske, mo sir ki informasion la pe pase laba, parski preske toulezour mo pe gagn de trwa call ki bann dimoun ki pou, travay la pe fer. Travay la pe fer. Bann servis ki zot pe bizin. Wi. Mo pe gagn bann call lor la, donk mo sir ki mesaz la pe pase. Excellent. Alor, mo zis tien a met enn ti lanfaz lor nou medical camp. C'est un free medical screening, donk gratwitman nou pe fer. Ce sera le samedi 17 juin, de 9h à 15h30. E kot bizin vini, seki mo pe trouve lor flyer, se Rodrigues College, a Port Mathurin. Li konfirme. Donk, nou fini dir ki nou pou dan Rodrigues College, a Port Mathurin. E ena nimero de kontak potansielman ki, si bannla, si kikenn bizin kontakte nou kan nou laba, bon, se nimero Moris, mo, se parey laba. Donk, mo pa krwar nou sipoze. Alor, li deza lor poster la. Dakor, donk sa bann nimero ki lor poster la. Donk, mo panse le nimero de portab, petet, li pou mie. Wi, se le 57 04 44 08. Absoliman. Se le 57 04 44 08. Mo panse telefonn normal e osi WhatsApp, si je me trompe pas. Wi. Donk, ki nou pou ena an term de detay. Alor, mo abord enn dernie parti. Nou sipoze ena le profeser Parsooramen. Je sais pas si lekip teknik kapav konfirm mwa. Donk, mo pa krwar ki nou pou gagn le profeser Parsooramen set apremidi. Bon, pa grav. Donk, nou kontigne avek, mo pou sey klor lemision lor enn parti de diferan kestion ki mo ena pou zot. Ki lobzektif a la fin de la journée kan nou close le medical camp le 17, samdi, kan nou mont dan avion, ki nou lobzektif final, principal, dan Rodrig, ki nou pe fer sa mision la, hein? Soumita, Kanel? Alor, dabor, sa mision la pou nou pe fer li, nou ena enn vizion, enn bi deza, se ki nou amelior bann servis egzistan a Rodrig. Alor, mo pou al enn tipe pli an detay lor la. E osi pou konsiantiz boukou bann personn dan Rodrig, dan diver aspe, sirtou kote sosial e medikal. Alor, nou'nn aprann ki ena pa mal danpitasion a Rodrig, seki pous nou plis a fer Jaipur Foot Workshop laba e sirtou le Foot Care Clinic a Rodrig. E nou, nou la pou sansibiliz bann personn, kouma dir, pou have proper care of, kouma dir, zot foot, pou ki demin sa pa, par konsekan, rezilt dan enn anpitasion e kot sa li al afekte zot mobilite, zot otonomi e tou. Alor nou, nou la pou le bi ki, mem pou le medical camp, nou gagn maximum bann personn ki vini benefisie tou nou bann servis ki nou ena. E sirtou sa bann personn ki pe pas par bann anpitasion, zot ena bann problem de foot care, zot ena bann problem diabetik e tou, ki pe gagn bann problem de pie, et cetera. Zot pe retrouv bann solision avek nou e nou pe kapav ed zot. Excelan, excelan. Kanen, pou ou, ki lobzektif an zeneral, an pli gran ki nou pe gete, potansielman, kan nou pe mont dan avion le 17, nou dir, vwala, mision akonpli? Pou mwa, se pa zis Rodrig, me mem Moris, pou nou kapav, nou bi se tous maximum dimoun. Kom nou pe mont dan avion, si nou, mo'nn resi depas nou target dernie fwa, pou mwa, mo pou bien apresie. 161, mo rapel bien. 161, si nou resi fer li plis, li pou bien apresie. Me nou laba osi pou konsiantiz bann dimoun, pou sanz zot latitid de vi. Malerezman, nou pa'nn resi gagn nitrisionis pou sa mision la. Pou sa mision la. Me kouma mo koleg inn dir, vremem, to danpitasion, li ase elve. Me mo swete ki kan nou sorti laba, bann dimoun inn pran konsians ki mision ki nou vinn fer e kouma sa pou ed zot, e zot aplik li. Ena kiksoz tre interesan ki mo koleg Kanen mansione la, se mo anvi petet met enn tipe plis lanfaz ou petet dir li, mo pez mo mo, mo dir li enn tipe plis, se ke sa mision la, nou pe fer li pou bann Rodrige. E alor, lapel se ke nou anvi trouv nou bann kamarad Rodrige vinn zwenn nou dan sa bann diferan zour de bann mision ki nou'nn mansione la. Donk, nou pou share, kouma mo'nn dir, dayer le program, nou'nn share nou program, nou'nn share nou poster pou nou medical camp. Donk, nou demann ki efektivman nou bann kamarad Rodrige vinn zwenn nou lor sa 3, 4 zour ki nou pou ete laba la. E zot vinn an nonb. Se pa selman bann dimoun ki petet ena bann sousi de sante ki potansielman kapav vinn get nou, nou panse osi bann lezot dimoun ki pa neseserman krwar, petet ki li pa kone ki ena enn sousi par la. Donk, zot kapav vinn zwenn nou, pran bann konsey, fer bann check-up. Donk, mo panse, mo pa pou dir li enn challenge, Kanen, me mo panse nou pou depas le sif ki nou ti pe mansione taler la. Donk, san pou otan dir ki se enn mision pou nou bann kamarad Rodrige e vinn zwenn nou, vinn get nou pou sa bann diferan zour la, ek bann diferan servis ki nou pou fer la. Avan de klor, mo pa kapav klor lemision san ki mo apel efektivman Soumita e Kanen pou mansionn, pou remersie, mo pa anvi fer li mwa, me mo panse zot ki boukou pli pros avek sa bann dimoun la. Nou pa kapav bliye nou bann sponsor, nou pa kapav bliye nou bann kolaborater, nou pa kapav bliye nou bann partner. Donk, mo ti a kontan, efektivman, Soumita e Kanen, si nou kapav remersie, efektivman, nou bann kolaborater, nou bann partner ki pe ed nou, efektivman, pou kapav nou al delavan, pou nou kapav fer sa mision la pou nou bann kamarad Rodrige. Wi, ofet, nou bizin remersie zot avan, parski si nou pena sa bann kolaborater la, mision la pa ti pou fer. Exakteman. E depi tout long lane ki nou pe fer, se nou bizin remersie zot ki zot pe akonpagn nou. Zot inn krwar dan seki nou pe fer. Exakteman. E nou pe resi fer li. Dakor. Alor, mo komanse par dir enn gran mersi a National Social Inclusion Foundation ki touzour avek nou de le debi. Nou ena Farouk Hossain ki enn partner regilie dan sak camp, li la ansam avek nou. Absoliman. E la, nou gagn lokazion gagn led de Audition Conseil Océan Indien. Nou ena mem Safe Exim e Denk Pharma. Se sa bann partner la, zot pou la avek nou pandan nou camp, pandan nou mision a Rodrig, ansam avek nou. E dayer, nou ena bann lezot partner ki pa pou la sir plas, me zot touzour pe ed nou. Zot dan le background kan mem, ki zot pe ede. Exakteman. E zot pe soutenir nou an term bann medikaman, sirtou pou bann pasian ki nou pou bizin pandan bann medical assessment. Alor, se, nou ena Ajanta Pharma e Hyperpharm. Alor, enn gran mersi a tou nou bann kolaborater. Kouma Kanen dir, san zot, nou pa ti pou reysi koumsi met an mision tou sa bann aktivite ki nou ena zordi la. Ok. Avan de klor, mo ena mo lekip teknik ki pe dir mwa, efektivman, nou pasiant enn ti kou, potansielman, nou ena le profeser Parsooramen petet ki pou join nou. Me kanmem, bon, mem si nou pa gagn li pandan lemision, mo panse nou pa kapav san pas pou dir enn gran mersi a misie Parsooramen osi, parski se so vizion kanmem, e osi atraver le rezo du profeser Parsooramen ki zordi nou ena enn lantenn a Rodrig, e osi nou pe kapav ariv a al ver Rodrig pou ofer bann diferan servis ki nou pe ofer a nou bann kamarad rodrige. Alor, petet nou kapav donn enn tipe plis detay lor bann diferan servis ki nou pe fer o nivo di medical camp. Donk, mo ti mansionn kelke-zin taler la. Kanen, mo kone ou ase alez lor Clinic in a Bag. Ki li ete sa, hein? Ofet, Clinic in a Bag, se enn invansion ki sorti Lamerik e kot ladan, li ena diferan servis. Par exanp, ECG, breast cancer screening. Se bann ekipman ki servi pou fer bann tes esansiel. Esansiel. Enn ti klinik ki pe, enn ti klinik, avan ti pe bizin servi gro, gro laparey pou swagne, se enn klinik, tou laparey la, dan enn sak. Teknolozi, mo panse, teknolozi parey kouma portab, vinn tipti. Vinn parey koumsa mem. Alor, donk, mo ena lakonfirmasion. Donk, mersi, misie Parsooramen. Mo kone ou'nn swiv lemision kanmem. Mersi a tou mo bann koleg, Kanen sur le plateau, Soumita sur le plateau, Dokter Divla ki ti join nou par telefonn. Mo bann koleg o nivo de la rezi, mersi boukou. Chers amis internautes, ti enn plezir pou mwa anim lemision d'aujourd'hui. Enn tipe kourt, me nou koz, abord enn tipe bann size. Avan nou fini, BJ. Yes, Kanen. To'nn poz nou tou kestion. Yes. Me twa, ki to mision la? Retour de la médaille, revers de la médaille. Alor, mwa, seki mo pe ale, se prinsipalman pou al diskit enn tipe plis, petet o nivo de la stratezi, osi ena enn tipe plis ouvertir o nivo de la kolaborasion avek laparti de bann lotorite, prinsipalman pou koz enn tipe lor bann diferan servis ot ke potansielman nou kapav ofer a nou bann kamarad rodrige. Kanen inn mansionn efektivman, finalman, li'nn poz mwa kestion. Mwa ki ti pe poz kestion, me pa grav. Alor, mo osi okip efektivman le departman de la formasion a la Global Rainbow Foundation. Wi, mo pe zis mansionn Kanen aster la, mo ena kelkenn ki pe atann mwa anba, ki efektivman pou diskit o nivo de la formasion de bann infirmie, de bann carers potansielman a Rodrig. Donk, ki mo pou koze dan kelke instan. Me se kelke soz ki mo pou aborde. Me mo panse se boukou plis high level avek bann komiser ek osi potansielman bann exekitif o nivo de Rodrigues Regional Assembly. Mo kone ti ena enn konversasion ki ti koumanse o prealab avek profeser Parsooramen ek twamem ki ti prezan laba. Donk, se to take it to the next step pou evantielman trouv enn terin kot nou kapav evantielman fer sa bann formasion la happen. Me se pa selman sa, wi, nou pou osi parl de boukou bann lezot tip de formasion ki nou kapav ofer a nou bann kamarad rodrige, me, biensir, nou pou bizin gete an term de fezabilite, parski parey kouma twa, to pe fer o nivo to workshop, kot to pe bizin train bann dimoun pou evantielman train bann lezot rodrige, se kelkepar enn tipe dan sa mod la mem ki nou, laparti de formasion osi pou bizin fer, parski nou pou bizin train the trainer in a certain way pou kapav evantielman li donn bann formasion. Me biensir, nou, nou pou kom le enabler, donk kot nou kapav ofer bann diferan tip de formasion atraver, biensir, teknolozi nou koze taler la, but physically, ena sertin bann kiksoz ki nou pou kapav fer, me mo panse se enn lansanb de tou sa bann zafer la ki nou pe ale anmemtan, ki nou pou kapav ofer anmemtan. Vwala, Kanen, mo'nn reponn to kestion. Me nou ena enn proze Moris ki apel Employability. Yes. Eski to ena opsion pou met sa la? Nou kapav fer. Mo pa pe dir non ki nou pa kapav fer, me evantielman, se kiksoz ki nou pou bizin anvizaze. Mo pa dir non. A Moris, li, mo pa pe dir li fasil, me li boukou plis fleksib parski nou deza ena enn proses ki etabli isi. Right? Donk, se le mem proses potansielman ki nou pou bizin met laba. Donk, li pou pran letan, me se pa kiksoz ki mo pe dir ki pa kapav fer. Nou pou bizin langazman, biensir, parski li boukou pli piti an term de lansanm ki nou pe koze. Me langazman, se sa ki mo dir taler la, se ki nou pou bizin angaz enn tipe plis avek bann exekitif e o nivo de lotorite osi pou nou kapav trouv bann formil. Parski ena bann diferan tip de soz ki zot fer a zot nivo laba, ki mo panse li pa neseserman parey isi. Me wi, kan mo pe koz laformasion, lanplwayabilite form parti ladan, e osi, mo dir ki it cuts across de tou bann tip de formasion. Mo dir carers taler la, mo dir infirmie taler la, donk se pa selman sa, me se boukou plis ki sa. So, yes, donk ena bann posibilite ki nou kapav diskite lor sa bann parti la osi. Mersi. Korek. Mersi, Kanen. Lot kout to pa asiz par la. Mersi boukou. Mersi, mersi. Mesaz. Alor, mo bann kamarad o nivo de la teknik pe dir mwa ki ena bann mesaz ki nou gagne pandan lemision. Alor, mo ti kapav gagn bann mesaz la. Alor, mo ena Soumi Kadervalou, Soumedi, pardon, Soumedi Kadervalou. Mo pa kone si fami avek Kanen. Donk, li mansione, "Keep up the wonderful job." Be, mo panse li pou nou tou, o nivo di Global Rainbow Foundation, donk, o nivo de latab, e bann lezot personn, tou bann koleg, ofet, hein. Mersi, mersi Soumedi, mersi boukou. Ou'nn swiv lemision e osi mersi pou zoli mesaz. Alor, chers amis, ankor enn fwa, donk, mersi pou zot letan ki zot inn pas avek nou. Kanta mwa, mo pou retrouv zot pou enn lot emision apre Rodrig, bien sir. Donk, se sera petet dan 2 semenn ki nou pou zwenn. Mersi e orevwar. Mersi, wi. Mersi.